Naimbag nga agsapa dita Pilipinas, naimbag nga malam kada iti dadduma nga country itata, kablaawan da kayo amin iti daytoy nga aldaw itinagan na Apo tayo nga Jesucristo. Kadag iti amin nga gururay iti daytoy nga live broadcast tayo, kabkablaawan da kayo amin iti nabaligi nga nagan ni Apo tayo nga Jesucristo, nga isulaing talaga iti tayo amin pagkamangan nga awan iti sabali. Greetings manipud ti Canada, kada kayo amin nga kakabsat dita Ifugao Province, dita Quirino Province, dita Isabela Province, da kayo nga kakabsat ken amma, inna, dita Baguio, dita Manila, anyaman dagiti paset iti lubong nga yanyo nga madanon daytoy nga broadcast, kabkablawan da kayo amin iti nabaligi nga nagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Sapay kuma, tauray rumigrigat iti panawan, rumigrigat iti panabiyag, ket agtultuloy tayo latan nga tumakder, as itetibker iti saksaka tayo, taammo tayo, nga di da tayo baybayan ken ni Apo Dios. Kastamot kadag iti amin nga adda iti abroad, iti Saudi Arabia, dita Hong Kong, dita Singapore, dita Israel, ken dito'y Canada, kabkablawan da kayo amin, iti naimbag nga rabi ken aldaw tayo amin. Iti daytoy nga agsapa, daytoy nga rabi ket adda iti napintas ngin tayo pag inadalan, kakabsat ken gagayem, ammok nga mabendisyonan kayo, sapay kumatauray anya dagiti kinabisi tayo, no kayat tayo nga matulungan, iti spiritual nga panabiyag tayo, idawat ko kuma kada kayo nga ikanyo iti sumagumano nga gundaway, karkaro kada kayo nga kakabsat ken gagayem, nga adda dita Pilipinas, nga madanon daytoy nga broadcast iti daytoy nga aldaw, ammok nga itatta nga tiyempo ket agranranas kayo, dumadaan kayo iti matinding lockdown. Ket idandanon ko iti panaki maysak iti daytoy breaking news nga nabasak kakabsat sakbay agkararag tayo, adda iti general community quarantine nga nakita iti Abra, Apayao, Benguet, Baguio, Ifugao, Kalinga, and Mountain Province from April 1 to April 30, 2021. Addaak iti likodyo ay eten nga kakababayan, gagayam ken kakabsat iti kararag, saan mi nga baybayan da kayo iti daytoy nga tiyempo nga magmagna kayo iti narigat nga kasasaad. Ayaten nga kakabsat sakbay nga agkararag tayo ket dawatik man nga dumgeg tayo iti maysa nga kanta nga ti paulo na ket di ka maupay. No anyaman dagiti pakaupayan tayo, sapay kumata makatulong daytoy nga kanta sakbay nga dingeg tayo kaysa sa ti Apo, ayaten nga kakabsat. Madiman. Kitain tayo no madamdama, ta nagka-trouble iti kuwata yon. Okay. Anyway, kakabsat kaya gagayam, madamdama nga dinggan tayo dayta. Adda iti maysa nga pinaka dawat dagiti gagayam tayo, karkaro dagiti adda iti barbaryos, karkaro iti dayto nga tumitindi nga panawen nga ayan tayo. Kunada pastor, mangibingay ka man no anya iti aramidan, iti Biblia, iti mabasa iti Biblia, nga aramidan tayo, no dumanon talaga iti aldaw,
ta iti patay ket awan ti pilpilyen na. Anya nga iti dapat nga ikararag. Anya nga iti napintas nga sao. Ngayon tayo isawang kalpasan iti mabiit a panagyan tayo dito'y lubong. Ayaten nga kakabsat, adda iti tallo nga ibingay ko kada kayo nga amok nga dakkel ti maaramidan na. Iti biyag tayo, ti panamati tayo ken ni Apo Dios nga example manipod ti Biblia nga tattao nga uray metyak nga kabsat yu isu ti maysa nga mangmangted kanyak iti guidance, mangmangted kanyak iti tibker, mangmangted kanyak iti surutekmat, no dumanon iti aldaw, nga daytoy nga angis ko nga inted ti Diyos, ket isublik ken kuana nga nagapuan na. No dagita iti sasaludsud tayo, no dagita dagiti concern tayo, dawat ti kakabsat iti panakitugaw yu kanyak iti mabiit, alain nyo ti Bibliayo, alain nyo iti Bible yu, ket padasen nyo nga ag-take note kadagitoy nga verses ngayon tayo ipatangatang. Taamok ken mamatiak isut ti napapanahon nga kuna iti Tagalog wenno napanawon daytoy nga mensahe nang nangruna kadagitoy nga tiempo. Ket idandanon ko dagiti kararag ko kadagiti adda ti hospital, adda kadagiti balbalayda nga naka-quarantine wenno anyaman iti sasaadin nyo kakabsat. Sapay kuma, ta iti apo ket mangusap, makitungtong kada tayo, uray kadagitoy nga FB nga usaren tayo, amok nga awan iti saan nga limited ni Apo Diyos nga mang reach out, mang danon, mang comfort, ken mang liwliwa kada tayo nang nangruna, iturong na kumatibiyag tayo, iti umno nga aramidan tayo. Ayatan nga kakabsat. Sakbay nga agtultuloy tayo dawatik man nga agdumog tayo, ta ikamang tayo ken ni Apo Dios. Ama nga nasantuan, adtuyak nga dipen mo, iti sangwanan dagiti adu nga kakabsat nga agur-uray iti daytoy Apo, nga oras ken kanito nga panag-adal mi manen kadagiti sasaom. Apo iyawat mi iti biag mi ken ka. Daytoy panunot mi, daytoy riknami, daytoy intellect nginted mo kada kami, ta kontrolem kadi Apo. Tapno laeng dagiti panggap mo, dagiti sasaumlan Apo iti mapalubusan kuma, nga rumwar iti ngiwat ti adipan mo. Tapno di kasta, dagiti amin Apo Diyos nga makadingeg, kadagitoy nga mensahe, ma-build up da, ma-strengthen da, mapabilig da, mapapigsada Apo Diyos, ken nang nangruna, maiturong kuma daytoy nga biag mi, no anya Apo Diyos iti umno, ken rumbeng nga ramidan mi, habang urayen mi Apo, iti panagsublem nga mangala kada kami. Apo Diyos nga man nakabalindawatik, dagiti amin nga agnindingeg iti daytoy nga gundaway. Waknitam, dagiti amin nga panakabalin ti sipnget itinagan na Jesus. Ilukat mo kadi Apo Diyos ti ruangan nga oray nag-inadayo kami. Makadanon dagiti sa saom. Kadagiti Apo Diyos puspuso nga naiprograma iti dayto nga gundaway nga dumanuna na. Ken dagiti dumanuna napay tumayngal daw nga makadingeg kadagiti nga sa saom. Dawatik iti double portion of your anointing Apo. Babaen ti bilig ti nasantuan ng Espiritum. Adu ko maapo Diyos dagiti masagid nga biyag. Adu ko dagiti maliwliwa. Adu ko maapo Diyos dagiti maisettle ti panagpanpanunot na. Nang nangruna dagiti madandanagan. Agsangsangit mariribukan kadagito nga panawan. Saan da Apo ammuno anya ti aramiden da. Ammumi nga saan nga kurang ti sasaom. Nukraden mi Apo Diyos ket isuro na ti aramiden mi. Dawatin mga rod Apo ti panangidalan mo, iti tunggal may sa kada kami. We acknowledge the Holy Spirit to be our highest teacher today as we carefully study your word. Salamat Apo Diyos ti pangaramidam, ket isaganam dagiti amin nga puspuso nga pagdiswan dagiti nga bukal, nga magapu Apo kadi sa saom. Tapno Apo, agbunga da kuma, pabyagan mi kuma, habang urayen mi, itinagasat ngal daw nga panagsubli ni Apo mga Jesu Kristo.
Salamat ti pangaramidam, ket kukwam nga ron apo ti amin nga dayaw, ti amin nga maramidam iti deto nga gundaway, si kalaing ti maitagtagay nga awan ti sabali, si kalaing ti umno, ken rumbing nga awan ti dadduma nga maidaydayaw. Dinawat mi apo dagitoy amin, may pun ken may gapo, iti man nakabalin nga nagan ni Jesus, nga anak mo, ken apo mi kunatayo amin, ti amen and amen. Dahito yung arod kakabsat ti adalan tayo, anya iti maudi, nga sao wenno ibalikas, iti maysa nga tao, sakbay iyawat mo, ti angis mo, kenya po Diyos. Dahito yung nga topic kakabsat ken gagayam, ama ken inna, ket saan nga nakabutbuteng nga topic, ngem kit di, daytoy ti kinagpaysuna. Impad-adal ko kada kayo, tinapalpalabas nga tiyempo, whether kayat tayo no saan, dumanon ti aldaw, nga isurrender tayo, daytoy binulod tayo, nga angis tayo kenya po Diyos. Ket nagduduma ti kastatayo man nga agawid, ngam ti concern ti kabsat yu itatta nga gundaway, ket ammo tayo kuma, ti ikararag tayo. Amen? No dumanon ti aldaw, nga datayo, si kakansyak, ket isubli tayo, daytoy binulod tayo, nga angis, ken biag tayo, iti Diyos nga nagapuan na. Iso nga, no, dayta ti concern mo, dayta sa saludsuden pastor, anya nga ta ti kapintasan nga kararag, anya nga ta iti maudi nga kararag ko, sakbay nga ited ko daytoy binulod ko nga biag iti namarswa nga Dios kanya. So kadwa anak adalang ti tallo mabit lang daytoy nga adalen tayo nga aramiden tayo ayaten nga kakabsat. Mangtedak kada kayo ti biblical example nga adda iti Biblia nga nangaramid iti daytoy. Ket ti umuna kakabsat rugyan tayo. Ket awan iti sabali ay ayaten nga kakabsat. No saan nga ni Apo tayo nga Jesucristo. Number 1, nung makita yo ket kunana dita, ni iso ti inaramid ni Jesucristo nga ulidan. Iti Lucas 23 verse 46. Basain tayo kakabsat iti anya ti inaramid ni Jesus. Idinabiyag dito'y dagati 33 years. Sakbay nga iyawat na, iti angis na, iti cross, anya iti naudi, nga ammo tayo, nga inaramid na. Basahin tayo kakabsat, iti Lucas 23, verse 46. Kunana kakabsat, English ti pan nakisurat na ng ilawlawag tayo iti Ilocano kakabsat. Kunana ti verse 46 ti Lucas 23. At the very end of Jesus, kunana, life, as he was hanging on the cross, the sun was darkened, and the veil of the temple was torn out, torn down at the middle. Kunana, idi kanu maudi, nga oras na po tayo ng Jesucristo dito'y daga, kunana, sakbay nga mauyos ti angis na, nagsipnget iti daga. Ket kunana, dijay belo nga nakakabil ijay templo, nga kuna iti scholar nga almost 3.5 inches. Ket napigis manipod ijay ngato nga nagpababa. Manipod jay ngato ket nagpababa di kurtina nga naikakabil nga nagbaitan ti Holy of Holies ken Holy of Holy Place ken Holy of Holies. Dijay nasantuan nga kwarto ken dijay nasantuan nga kwarto. Holy
place and Holy of Holies. At dati nagbabait kakabsat nga kurtina. Amuyo tinapasamak iti natay na putang Jesucristo iti alas 3 iti malam iti Friday. Sakbay nga mauyos isuna nagsipnget ti daga iti almost 3 hours. Ket naigiddan nga napigis ti kurtina iti Jerusalem. Nga anya ti kayat na sa awan daytoy ayaten nga kakabsat. Ti kayat na sa awan daytoy ket manipud iti daytoy nga gundaway kunana. Awan iti nagdudumaan matten iti Hudyo ken Gentiles. Dagiti baknang ken pubri. Mabalin tayo nga makadiritso kakabsat iti Holy of Holies. Jay ayan ti presensya ni Apo Diyos. Dayta iti kayat na sa awan no apay nga nagudua iti kurtina iti Jerusalem sakbay nga mauyos ti angis na putong Jesucristo. Isu nga itatna nga gundaway, awanen matanen iti nagdudumaan na. Amin tayo, babae ken lalaki, Hudyo wenno Gentiles, baknang wenno pubri madaydayaw ti Apo. Nagpaparehas tayo amin. Pada-pada tayo amin iti sangwanan ni Apo Diyos, madaydayaw iti Apo. Kasjay kakabsat ti kunana iti verse 46. Ituloy tayo. Jesus called out with a loud voice, Father, unto thy hands, kunana, I commit my spirit. When he had said this, he breathed his last breath. Again, Lucas 23, verse 46, kakabsat ti binasa. Kunana, idinapasamak di jay. Kunanad toy, nagpukaw ni Jesus tinapigsa nga boses. Ket kinunana daytoy kakabsat. In-underline ko, tapno makita yo, dagiti napigsa ti matana. Father, unto your hands I commit my spirit. Iti maudi nga nangeg tayo, mabasa tayo, iti sao, iti Diyos. Iti sao ni Apo Diyos. Ngayon sawang ni Apo tayo nga Jesucristo sakbay nga matay ket kunana. Iti Ilocano tapno maawatan tayo dayta. Ama kunana, iyawat ko ti Espiritu ket umayakon. Iti naduma nga balikas kunana, dita, pakicek nyo, dita imam, iyawat ko ti Espiritu. Dita imam, ama, iyawat ko ti Espiritu. Noan niya iti nalaka nga ibaga tayo, isumot laing, mabalin nga kuna tayo, iti maudi nga ikararag tayo nga ron kakabsat tayo iti kanayin ko ibagbaga. Ikaskasabak na ito for almost 27 years. Ibagbaga, kararag tayo kuma, kini Apo Diyos ta, ti kuma ikasta tayo nga matay ket saan nga aksidente. Matay tayo kuma nga nasayaat ikasta tayo nga matay. Tapno adda kuma gundaway tayo nga agkararag. Ket kuna tayo sakbay nga ibagam amin dagiti last will and testament mo, dagiti bilbilin mo, kadagiti anak mo, anyaman nga bilbilin dagita. Sakbay kuma, kakabsat nga iyawat tayo, daytoy binulod tayo nga angis tayo. Ket daytoy iti biblikal nga ibaga tayo. Ama, iyawat ko ti Espiritu ket umayakon. Or dita imam, iyawat ko ti Espiritu ket umayakon. Apay nga ta nga Espiritu ti kunana. Wen tanu malagip tayo kakabsat, idi inaramid ti Apo ni Jehova. Iti tao manipud ti tapok nga binukil na kunana, he breathed the breath of life. In puyot na iti angis iti biyag. Ket kunana umay ti aldaw, numatay da iti nga bagi tayo,
agsubli da iti bagi iti tapok nga nagapuan na, ket dijay impuyot ti Apo nga Espiritu, ket agsubli iti Dios nga nagapuan na. Isu nga nung mapansin tayo, day tamot ti napasamak kana Apo Jesus. Dijay Espiritu, insubli na iti nagapuan na. In the form of a prayer. Sungarod nga ti topic tayo, kat anya nga ta iti maudi nga kararag ko. Maudi nga isawang ko. Sakbay nga iyawat ko daytoy nga biyag ko. Kakabsat, daytoy iti makita tayo nga inaramid na Apo Jesus. Idi alas 3 iti malam. Nagpukaw ket kinunana. Ama, iyawat ko ti Espiritu. Ket umaya kon. Madaydayaw iti Diyos nga si bibiyang. Kakabsat, mapantayo iti sumaruno. Nga masarakan tayo ti Biblia. Tinagan na ti maysa nga nangaramid ket ni Salmista David. Number 2. Isu ti inaramid met ni Ari David kas maysa nga ulidan. Take note, inaramid ni Apo Jesus, maikadwa uray ti Old Testament, inaramid met ni David. Makita tayo dayta iti Psalms 31 verse 5 kakabsat, ket kayat kuman nga basahin tayo, ngem irugi tayo ti verse 1. Amok nga diyo na makita ta babasit, ngem adamit dita, mabalin nyo matlatan nga basaan. Dita Psalms 31 verse 5, ngem irugik iti verse 1. In you, Lord, kunana, I have taken refuge. Let me never be put to shame. Deliver me in your righteousness. Verse 2. Turn your ears to me. Kunana, Apo, dinggem kuma. Tilapayag mo kumakit dinggam ti kararag ko. Come quickly to my rescue. Be my rock or my refuge. Kunana, umay kaapo kanyak. Ta sika iti kamang ko ken pagkamangak. Sika iti batu nga natibker nga pangikamangak iti biag ko kunana. Strong fortress to save me. Verse 3, since you are my rock and my fortress, for the sake of your name, lead and guide me. Verse 4, keep me free from trap that is set for me, for you are my refuge. Verse 5, kunana, into your hands I commit my spirit. Uray ni David kakabsat, ayaten nga kakabsat, sakbay nga mauyos isuna. Nagkararag nga imbaga na pa'y dagiti kayat ng ibaga kay ni Apo Diyos, kuna na Apo protektara na, si kati batu nga pangisanggerak iti biyag ko, Apo ay wanam dagiti pamilya, ay wanam dagito nga negosyo, dagito nga business ko, ti trabaho, mga panawak, anyaman ti kayat yung ibaga. Ket iti maudi, ti verse 5 kunana, unto thy hands, iti NIV translation kunana, I commit my spirit. Isu nga no kitain tayo ti Ilocano, pareho iti imbaga ni Apo Jesus. Kunana, di taimam iyawat ko ti Espiritu. Kasta ayaten nga kakabsat iti makita tayo, nga inaramid ni kabsat tayo, nga Ari David, iti adda dito'y lubong, iti Old Testament. Isuti inaramid na sakbay nga agawid, dimenensyon na latakat Espiritu. Unto thy hands kunana, I commit my spirit. So nga sapay kumata da tayo amin nga agdidingag iti dayto nga gundaway, ti sao kumati Apo, ket makatulong nga i-guide na da tayo, no anya iti umno ken rumbing nga aramidan tayo, nga magapu iti Biblia, ket inaramid dagiti adda iti Biblia,
nga umunangan nga aramid mismo nga ni Apo tang Jesucristo maikadwa ni David. Ket kitain tayo man iti maikatlo. Amok nga amoyo isuna ni Esteban. Ayaten nga kakabsat, masarakan tayo ti Biblia tayo, iti Acts 5:59, Acts 7:59. Ket kunana dito'y kakabsat ni Esteban, irugik ti 59 and 60. While they were stoning him, kunana, idibat-batuenda ni Esteban kakabsat ken gagayam. Stephen prayed. Nagkararag ni Esteban, Lord Jesus kunana, dahito iti imbaga namat, receive my spirit. Sakbay nga mauyos ni Stephen kakabsat nga nagparintuming ket batbatuen da isuna side by side, awan ti basol na ngem ti pangpatayan da kengguana, gaputi kasabana iti sao ti Dios, ket saan da kayat nga adda kumati maisalakan tamadadael ti kultura da. Ket ti kinagpaysuna iti daytoy Acts chapter 7. Daytoy iti maudi nga ipapatay ni Saul. Ngayon idinapan iti Acts chapter 9. Isudijay iti panangtiliw ni Apo Dios ken ni Saul ket binaliwan na tinagan na iti Paul. Daytoy nga Stephen kakabsat. Idibasbasaak ket mapitpicture ko ket mabenbendisyon na nakamuyo no apay. Idibatbatuen daysuna no ada oras yu basahin nyo ti Acts chapter 7. Idinakaparintuming nakita na nga naglukat ti langit madaydayaw ti Apo. Da kayo amin nga anak ni Apo Diyos nga dumdumag iti deto nga gundaway sapay kumata, adda kumati. Kararag tayo no mabalin kumamit nga makita tayo through the eyes of faith. Nabailan ni Stephen nga kunana naglukat ti langit. Ket makita ti ima ti Diyos nga i-welcome nak nga agawid ijay. Kunanda giti tattao nga da ijay. Lastog kaawan mat ti makita mi. Apay kakabsat, because their eyes were blind. Gaputa iti matada kunana ti 2 Corinthians 4:4. Nakulaapan. Ket saan da nga makita ti dayag ni Apo Diyos. Ngam daytoy nga Stephen kakabsat ti Acts chapter 7. Idibat-batuen daysuna nagkaparentuming gapoy sa sao ti Apo. Nakita na through the eyes of faith nga naglukat ti langit. Ket kunana ni Apo Diyos ket inlukat na ti ima na nga i-welcome nga agawid ijay langit madaydayaw ti Apo. Dayto iti adda kadagiti namati. They will see things through the eyes of faith. Mabalinda nga makita dagiti banbanag babaen iti pamati, mata iti pamati. Ngamin na ilanad iti sao ti Apo, ket saan nga pagtalikudan ti Apo, tinalpas nga naibalikas, ken naisurat iti sa una. Kunana, no idadanisyo, dagiti anak ko, siya tinangaramidan nyo. Isu nga iditiniliw ni Apo Diyos ni Saul, iti Acts chapter 9. Adda napigsa nga lawag nga nagapulangit ket natumbay sunatan na makayanan. Ket adda simmaruno nga sao nga namintalo nga daras nga kunana, Saul, Saul, Saul. Apay unay nga idadanis na. Nusika ni Saul kabsat ida nga tiyempo, siyempre ti saludsud mo ket kunam, kaano nga indadanis da kaapo? Kaano? Isu ti kuna ni Saul. Ket kuna iti Apo, nuan niya ti inaramid mo, kadagiti anak ko, siyak iti nangaramidan. Siyak tinasaktan, siyak iti nabato, nariknak di nariknan ni Stephen nga anak ko.
madaydayaw ti Apo. So nga gapu, ta nagtultuloy ni Stephen, sensya kayo taglalawak di sao, nga tinakdiran na iti pamati na, pinati na iti sao ti Apo, makita yung nakita na ti langit, Acts chapter 7, naglukat, ket nakita na ti ima ti Diyos, ngayon lukat na open wide, ket welcome na, ti anak na, ngay tinagan na, ket ni Stephen. Ket kuna ni Stephen, look at, kitain nyo, naglukat ti langit, ket welcome ken ni Apo Diyos nga agawid. Kunan dagiti tattawhan mi nga makita, aglastug ka, ket itultuloy dakit din nga batuan. Ngem because saan da nga maawatan ti na espirituan nga banbanag gamin kakabsat. So nga dagiti naulukatan ti pan nakaawat natin espirituan, itultuloy tayo kumanga patsyon, isasaw ti Apo, taagpayso amin ti sasaw ti Apo. Agpayso nga da ti Diyos, agpayso nga da espiritu ti tao, nga da ito iti agsubli ti Diyos. Ken agpayso nga matay tayo amin, awan iti uray maysa nga agtalanaid nga bumato dito'y lubong. Isu nga adalan tayo kumakititi kasta tayo, tano dumanon ti tiyempo, ket ammo tayo iti biblical nga aramidan tayo. Haan nga di mamangig mo ti news, mamangig mo television, itatametten amin nga matay ket COVID-19, awanen metten dagiti flu, awan metten dagiti cancer, awan metten dagiti typhoid fever, amin metten di mamangig tayo ti media ket cause of death ket COVID. Makapaulaw no maminsan, awantin tayo pagtarayan, tatalagahan tayo ammo, no anya dagiti hidden agenda, kadagiti mapaspasamak nga maysa nga sigurado, haanda tayo nga baybayan ti Diyos, sut gapu na nga rod nga agkamang tayo kumaken kwa na, agpipin na bilig tayo, so nga da kayo nga busy, dawatek nga ag-stop kayo ti basit, ag-adal tayo kuma, itisaw ti Apuhan ko nga sa sauday toy, basbasaak, para ti biyag ko, isi-share commit kada kayo, ti kararag ko, kahit makatulong ak kuma, iti tunggal maysa. So again, go back to Acts chapter 7, verse 59 to 60. Kunana, Lord Jesus, kunani Stephen, receive my spirit. Kitain nyo, kunana Apo Diyos, awatem daytoy espiritu, taagawidak. Amen. Awatem ti espirituk Apo, taagawidak. Ammon ni Stephen, nga di pinati na ket agpayso nagparangpay ken kwa nasakbay nga mauyos ti angis na. Pinati ni Stephen, nga di pagsaserbian na ket kaya na nga takdiran, dagiti anak na kas kada tayo madaydayaw ti Apo. Namati, so ako na iawat ko, kasano nga iawat mo hamu patsyen, iawat ko kunana ti espiritu, awatem ti espiritu taagawid ako. Ket ti verse 60 kakabsat dayto ti maysa nga karigatan, nga aramiden ti tao nga babaan ti kasi ti Apo, anyaman dagiti markriknayo nga kakabsat nga nidingeg tatta, sapay kumata makatulong daytoy maysa nga sumaruno nga verse nga napasamak iti biag ni Stephen kunana. Then he fell on his knees, nagpaparintuming kunana, and cried out, nagsangit. Anya di kunana, Lord, do not hold this sin against them. Apo kunana, saan mo kumanga pabasulen ida? Iti panang batuda kanyak. Ituloy na kunana, when he had said this, he fell asleep. Idi imbaga na ito'y, Apo kunana, haan mo kadi nga pabasulen ida.
Saan mo kadi nga ipabaklay wenno ibalis ti inaramid da kanya. Tahandaan mo ter aramiden da. Ebidensya pa'y laing di dyan nakita na ti langit nga naglukat. Kit saan da nga makita kahit nasa awen, nakuberan iti panunot da. Nakulaapan ti na espiritual nga pan nakaawat ta. Espiritual. Sut gapuna nga naawatan ni Stephen Dijay, sut gapuna nga imbis nga ilunod na, imbis nga agunget, sabali ti kararag nakakabsat. Siguro no datayo kahit kuna tayo nga apo, pumpuchit mo ay haton tatako. Timid fahor o di penatoy. Ngem sabali ken ni Stephen kakabsat kuna na, Lord, pangaasim, sakbay nga mauyos ti angis ko, pakawanem dagitoy nga tattao, saan mo ko maibalis di inaramid da. Wow, nagpintas launay kakabsat nga kararag, narigat da ito'y nga aramidan tayo, ngam no adapan nakabalin na isumot lang nga agawid ka di ti las nga oras mo dito'y daga, ibagamon ti the best nga pamindisyon mo. Takuna namit gamin ti sao ti Apo, no haan ka nga po makawan, haan da kamot nga pakawanin ti Apo. Isu nga dayjay, narigat man ken Stephen Dijay nga, nariknan na nga, sinaruno nga bato, nga nagdisuken kwa nakit isu ti kos ti pan nakatay na. Nabailan na paylaing nga insawang, jay balikas nga kapintasan. No apay kapintasan gamin, di jay ket pamakawan, saan nga pamalis. Di jay nga insao ni Stephen, ket no panunutin tayo, narigat nga ibaga, iti tao nga normal, tanasaktan ka. Ngam sapay ko ma, tadaytoy Acts chapter 7. Anya, sugarod nga adalan tayo, maisuro na kumatibiyag tayo, maidirekta na kumatibiyag tayo, dagiti pamalis nga dati panunod tayo, dagiti ungit nga dati panunod tayo, baliwan na kumaiti ayat, ayaten nga kakapsat. Dayta tinarik na ni Stephen. Sut gapuna nga kunana, Apo, saan mo kadi nga panpanunutin ti naramid da? In other words, Apo pakawanam isuda. Don't hold this against them. Han mo kadi ibalis. Ayan yan. Nga kinapintas. Nga panunot. Ti kabsat tayo. 2000 ti tawen ti napalabas na biyag dito'y daga. Nagna dito'y daga. Nagserbi ken ni Apo Diyos. Namati ken ni Apo Diyos. Ket nabailan na pa nga nakita ti langit nga naglukat. Ket nabailan na nga nakita ti ima ti Diyos nga mang-welcome ken kwa na ijay langit. Kastan tumet ti mapasamak kada tayo kabsat. Iti umay ngal daw, into nagtultuloy tayo, nga agserbi agkamatalik ken agkamang ken ni Apo Diyos, madaydayaw ti Apo. So ay tayo kakabsat na kayo nga dati ta ospital. Anyaman tayan nyo tatangagundaway. Ikararag tayo nga masurpas yu pay dagitoy. Nga pasamak kuno pagteng tibiyag. Dagiti nagpositibo iti COVID, anyaman tayan nyo tatta, just trust the Lord. No adda pa iti plano na iti biyag tayo, malampasan nyo dagita, ket agbyag kayo pay. 99.9, dagiti magpositive ti COVID nga umimbag, no lakit di, awan iti komplikasyon mo, awan tinumonyam, ket isurpas mo dahi takabsat. Isu nga, ahan tayo unay nga maalarma, agtalik tayo kit di ti Apo, ken isagana tayo met tibiyag tayo ngamin, han tayo nga amuno kaano, iti aldaw nga panagawid tayo. Ket at least na isurok kada kayo, iti talo, nga banag iti daytoy nga aldaw, no anya ti biblikal nga aramidan tayo, anya ti maudi nga ikararag tayo, sakbay nga agawid tayo. Taagawid tayo matlaing kayat tayo no saan. 60, 70 titawin mo, wino 80 or 90 or 100 or 110 or 120, dumadanon matlaing daytoy. So nga markaan tayo dagitoy nga versikulo, chapter, iti sa ti Apo, taada kumamang ted, iti pigsa tayo, adda ti paghawakan tayo, iti rumigrigat nga panawan, nga kaadaan tayo, madaydayaw ti Apo. Tatta, mapanak iti conclusion tayo. Dahil tati inaramid ni Stephen, isumot lang tinaramid ni Jesus ken ni Ari David.
Di ta imam, iyawat ko ti Espiritu. Mabalin nga iti conclusion tayo tatakot, anya kadi ti agpaiso. Nga marikrik na tayo, ken pagbutbut ngan tayo, iti agdama nga tiyempo. Anya kadi ti agpaiso nga marikrik nam kabsat, walang plastikan. Jay agpaiso nga marikrik nam kakabsat, idi nagrugi da ito pandemic last year. Ket amo tayo ket malpas ngem ni adamanin ti Web 3 nga sumaruno. Anya iti marikrik nam nga agpaiso. Kabsat ken gayam, uray anya ti inabot tayo nga adal awan ti respetaren ti patay. Awan ti respetaren ti virus no umali ang pandemic amat unahuplitan na namin amat ti mehupuwag. Ket awan ti respetaren na. Teacher, abogado, anyaman ti adal tayo, haan nga respetaren ti virus de jay. Kumpitlat ta iti sinuman. Ket anya iti agpaiso nga marikrik na tayo. Ken mangmangted ti buting tayo. Ayaten nga kakabsat, sapay kumata maliwliwa tayo ti duwa nga banag. Iti Matthew 27:46. Dayta marikrik na ti tatakit nariknan ni Jesus. Anya ti kunana dita. About 3 in the afternoon, Jesus cried out in a loud voice, Eli, Eli, lema sabachthani, which means, my God, why have you forsaken me? Idiada ni Jesus dito'y lubong kakabsat. Kunana iti Matthew 27:46, napadasan namot iti namingsan nga tiyempo. Nga kunana iti malam, nagsangit isunakit kunana iti sao ti Hebro. Eli, Eli, lema sabachthani. Nga iti kayat na sawen kakabsat di jay iti Lucano ket kunana, Apo, Apo, apay nga binaybay anak. Pinanawan dagiti amin nga disipulos isuna. Awanin ti pagtarayan na. Nariknana di jay banag nga abandonment. Nariknana di jay kaslamay may saak. Laglagi pan tayo kakabsat isuna ket nagbalin met nga 100% human, but then 100% divine mat. Diyos nga nagbalin nga tao kas kada tayo. Ket ijay nga tiyempo nariknana iti sinnaay. Nariknana di marikrik na tayo uray ti agdama. Sut gapuna nga naibaga na di jay nag-report ket kunana, Ama, Ama, apay nga binaybay anak. Malabit nga adda kada kayo tatta nga gundaway kakabsat. Nga kadagitoy nga tiyempo ket ti mariknam ket may saka. Ti mariknam ket no one cares. Awan ti pagtarayam. Awan ti bumisita ken ka. Gaputa mabuting da. Iti bagbaga iti news, ti media, nga nakabutbuting da ito'y nga COVID. Nag-quarantine ka ket awan ti daduma nga mangsaranay ken ka. Amin dagita nga marikrik na tayo. Nagduduma nga rikna. Kakabsat ken gagayam. Di sigurado nga ibagak kada kayo data nga gundaway. Nariknan mat ni Apo Jesus. Kakabsat, saan kayo kumanga maawanan tinamnama? Excuse me. Di tayo kumamawanan tinamnama. Tauray ni Jesus ket kasla nariknana di jay idi. Ngem kitain tayo, iti panag-adal ko iti tayo sa Apo di jay nga gundaway. Kasla impingwin Apo Diyos sinimatana. Ay tuy an oras. Tahan na kumakayat nga kitaan jay anak na nga kaisisuna. Nga permit ipanagregrigat na dito'y daga. Gapu iti basol tayo. So nga on that time, nariknan ni Jesus ti abandonment.
Narikna na nga kasla may sa isuna. Takasla, iti kunanti scholar nga, no kumakinikita na di anak nakit, iti rigat nga makitkita nakit kasla, insabali na ti panagkita na tahan na kumakayat nga makita di anak na nga, permit ti panagtutuok na piman. So on that time, narikna na ti abandonment. Kasla, ama ko na naapay ngay nga binaybay anakin ka, permit ti rigat ko. Kasjay tinarikna ni Apo Jesus. So sapay kuma, tating encouragement kada tayo, malampasan tayo dagitoy. Gaputan na lampasan ni Apo Jesus. Kakabsat at dapay ti maudi nga tao nga nakarikna, kadagiti marikna tayo, tinagan na kit ni David. Mabasa na tayo iti Psalms 22 verse 1, kuna na, my God, why have you forsaken me? Why are you so far from saving me? So far from my cries and anguish. Ti kayat na sa uwen kakabsat, kuna ni David, Apu, Apu. Why apay nga binaybay anak? Ti panagrik na kit kasla ada-adayu kakanyak. Why are you so far to me? Kanagiti tiyempo nga marigatan na kit kaslaawan ka. Narikna ni David dayta. Normal ti tao nga agduduma ti marikna tayo. Ngem kabsat may nga sigurado, feeling lang dayta, tatao tayo. Ngem ti may nga sigurado, saan nga pagtalikudan ni Apo Diyos dagiti sa sauna. Kunana ti Hebrews 13 verse 5. Mapnek kayo, ti adda kada kayo. Ta saan da kayo nga baybayan, ken saan da kayo nga panpanawan madaydayaw iti sibibiyag nga Diyos. Saan da tayo? Dahil takit sauna na inculcate, na ilista, nalpasenhan nga maidit ti sauna, ket takdiran ni Apo Diyos para kada tayo nga anak na. Haan da tayo nga baybayan, uray da ito'y rumigrigat nga panawin tayo. Salamat kay ni Apo Diyos. Kakabsat, laglagipan tayo kuma. Kuna ni David, why are you so far? Saan nga adayo ni Apo Diyos, ngemrik na tayo laing dijay. Malagip ko sakbay nga kararag tayo iti maysa nga nang surat iti footprints of the sun. Kuna na Apo apay nga ta, nga iti tiyempo nga mayat iti biyag ko, ket makitkitak nga duwata nga magmagna iti ayan ti igid ti baybay. Tati pangamwak ket duwa DJ step, footprints nga makitkitak. Ngem apay ngay Apo Diyos kunana, ta iti dimteng ti tiyempo nga marigrigatan ak. Ket may sameten ti footprints nga makitkitak. Apay ngay nga pinanawan ak Apo Diyos ken ka kunana. Dahita iti complain di dyan ang surat iti footprints of the sun. Ngem amoy kabsat no ituloy iti nga basahin di dyan kunana anak. Haanda ka nga pinanawan panunot mo laing dayta. Ta idisi ka ket nagdaan ka iti rigat. Nagdaan ka ti problema. Saan mo kaya? Ti inaramid ko ket binagkat ko sika. Ket di dyan makitkita mga apak ijay igid ti baybay. Saan mo nga apak dijay? Saan mo nga step dijay? Step ko dijay. May sa ti makitam ngamin binabagkat ka. Madaydayaw ni Apo Diyos. Salamat tayo ti tiyempo nga marigrigatan tayo. Kasla ti panagrik na tayo ket may sa tayo dito'y lubong. No one cares. Ngemahan nga agpaiso dijay. Tati kinagpaiso na kadang ito'y nga tiyempo nga marigatan da tayo kunana. Binabagkat da tayo ti Apo. Sut gapo na nga kunana, amin ti adda ti ima na ket septeda. Hebrews chapter 10 verse 31. Ngam no gagaraam nga lumagto iti ima ti Dios kunana nakabutbuteng ti pagbanagam. Sapay kumatag tuloy tayo latan nga adda iti ima lukong kandakulap ni Apo Dios uray kas kasano ti mapasamak.
bear fruits. No anya tinaitanimam agbunga kay jay kabsat. Ayaten nga kabsat amok nga narigat dayto sa saaden tayo. Ngam no kitain nyo daytoy nga picture. Amin dagitoy nga siit. Nga naranasan na po ito nga Jesucristo. Ket awan ti daddu mga gapo nuhaan nga datayo. Iso nga idinatay iso na anya iti kayat na sa ONG kunana it is finished. Kunana anak ko, linipas ko amin para kada kayo. Tiaramiden nyo lang, agtalik kayo kanyak. Sut ka po na, nasakbay man nga agkararag tayo. Kaya't kuman nga buyahin tayo daytoy. Iti mabiit, adu dagiti sunsundalo tatta nga masidigda kini Apo Diyos. Thank you, Lord. Makita yun dagiti kakabsat. Adu dagiti sundalo tatta ka tiyempo. Umasigda kini Apo Diyos. Nagduduma nga nasyon, oray dagiti marinsakbay nga mapanda. Makita yo, nagruknoy da amin nga nagkararag. Awanin talaga ti daduma nga intayo pagtarayan amin. Madaydayaw ni Apo Diyos, sapay kuma. Ta umay ti revival iti biag tayo. Kada iti barangay tayo, iti simsimbaan tayo, iti country tayo. Taawan ti daduma nga mapantayo pagtarayan. Iti dahito yung agundaway, sakbay nga agkararagak, isamarik dagiti inadal tayo. Anya iti tattao nga nagkararag. Ken nang ibaga, sakbay nga matayda, iti imam Apo, iyawat ko ti Espiritu. Ni Apo Jesus, ni Ari David, kini Stephen. Kakabsat, ito umayngal daw, ituloy tayo pa nga agadal, sut ka po na nga sapay kumata, mabalin nyo mat, nga i-share dagitoy, kadagiti kakailyan nyo, relatives nyo, tapno adupay kuma, iti makangag, ken mabendisyonan. Dahito nga gundaway, kayat kuman nga makipagkararag kada kayo. Anyaman ti ayan nyo, dagiti adat hospital, dagiti balbalayo, iti may nga gesture, ti pa nagpakumbabato ti Diyos. Ikabilyo ti imayo, iti batog ti puso tayo. Kat ibaga tayo kanya po Diyos, awan talaga ti daduma, ngayon nakpagtarayan, no saan laing nga sika. Madaydayo nga Diyos, maminsan, Apo, agsalamat kami. Agpasalamat kami, Apo, iti gundaway ngayon palubos mo. Tauray, Apo Diyos, anya iti mapaspasaran mi, mapaspasamak iti biag mi dito'y daga. Ammumi, Apo Diyos, nga agtalenaed, nga agnanayon ti saom nga adalen mi. Ket amin nga nailanad, Apo Diyos, ket matungpal da amin. Amin dagiti karakarim, ket para kada kami nga anak mo. Ket tulungan da kami kadi, Apo Diyos, nga tumakder. Ken pagtakdiran mi, Apo Diyos, iti inawat mi nga Kristo ti biag mi. Nga isulaing ti manugbut ken mga isalakan mi, iti daytoy nadawal nga lubong ngayan mi. Apo Diyos nga man nakabalin salamat, iti nang isalakanam, iti maymaysa nga kararwami. Ket numay ti aldaw, Apo Diyos, ta agawid kami, ket Apo Diyos, ammuminto ti ikararag mi. Ken ikararag mi, ngahan kami kuma, Apo nga matay ti aksidente, kararag mi kuma, Apo Diyos, nga we will die in a nice way. Tapno, Apo Diyos, adda ti gundaway mi kuma, Apo nga man nakabalin, nga maibaga kadagiti, kayat mi nga ibaga, iti pampamilya mi, no anyaman dagiti ibilbilin mi, ken adda gundaway mi, Apo Diyos, yung mangyawat, iti binulod mi nga espiritu, ken ka nga nang ted, madaydayaw itinagan mo.
Salamat Apo Dios dagiti amin nga nagdingeg iti nga gundaway. Ken dagiti agdingig pay kadagiti umay nga tiyempo ikararag ko ti panagtrabaho tinusantuan ng Espiritu. Tapno Apo Dios dagiti ko mga sasaom ket adda ti lugar na. Iti biyag mi iti puso mi. Tapno Apo Dios maysa kami kumaapo nga may salakan. Maysa kami nga matulungan, maysa kami nga maliwliwa. And most of all Apo Dios umay ti aldaw makikadwa kami ken ka itinagkaysa nga biyag nga insaganam para kadagiti amin nga namati ken ka. Gyaman kami ti pangaramidam ket iti kumatalnam iti panangagas mo panangwayawayam kadagiti amin Apo Dios nga adda ti ospital kadagiti nga gundaway adda ket balbalayda dagiti Apo Dios dumadanas iti daytoy nga sakit nga COVID ikararag mi Apo iti healing deliverance to be upon their body in the name of Jesus. Receive your healing in the name of Jesus. Kunati sa ti Apo by His stripes, we are healed. Gapu iti panakasapsaplit na iti cross ti Kalbaryo, inyeg na ti panakaagas, kadag iti bagbagi tayo. Madaydayaw ka Apo Diyos, madaydayaw itinagan mo. Tultuloy mo Apo Diyos nga ilisi, dagiti amin nga kakailyan ti Pilipinas. Dagiti kabsat nga dati abroad, anyaman Apo dagiti nga pagbutbut ngan mi, anyaman dagiti nga pagdandanagan mi, idawat me kadi Apo ti intervention mo, idawat me kadi Apo ti deliverance mo, ken panangisalakan mo, tunggal maysa agraman dagiti pampamilya mi nga dayo kada kami. Madaydayaw tinagan mo, kitagtultuloy kami nga ibaga, Apo si kalaing tinamnamami, si kalaing ti pagtalkan mi, awan iti dadduma. Isalakan da kami kadi Apo, agraman ti pamilyami. Dawati mi dagitoy, itinaga ni Jesus, nga anak mo, kaya napumi ko na tayo amin. Amen. God bless you kakabsat, na imbag, nga aldaw, ken malem kadi dadduma nga country. God bless you.